ena kumanena kuti iye awa amakhala ngati akuchita money laundering. Chichewa chake pena amati ndalama zodetsedwa, ndalama zimene zoti umapeza mwina munjira zina ndi zina, koma mwina umafuna kuti zikhale kuti ngati nzoyera. Nde zimachitika bwanji? Kodi chinthu chimenechi ndi cholakwika bwanji, nchoyipa bwanji ku dziko, komanso kuti pamakhala njira zanji zimene mwina zingatsatidwe kuti chinthu chimenechi chisamachitike, komanso kupita chitsogolo tichite bwanji ngati dziko kuthesa chinthu ngati chimenechi cha money laundering. Nde ndiyitane ndithu mmodzi mwa akaswiri amene ndithu ndi lawyer mukhalakale ndithu amene ndithu amayang'ana kwambiri nkhani ngati zimenezi, ndipo wakhala akuyimira ndithu adindo osiyanasiyana pa nkhani zimenezi. Nde tinati tiunikirane ngati Amalawi, komanso nkhani ngati imeneyi mwina kuyitsatira bwinobwino kuti kodi zimachitika bwanji, kodi kupita chitsogolo tichite motani. Ndiyitane Jai Banda. Ambiri mwina timadziwa ku nkhaniso zina zokhuza nkhani zaluso, koma iwo ndaloya ndithu ndipo akhala akuyendesa nkhani zimenezi. Mwadzuka bwanji bwana Jai Banda? Iyayi ifeso tadzuka bwino. Mblanta muno akuti mukumazizira kummawa komanso kumadzulo kukumakhala ndithu kuzizira. Nde iyayi mmawa uno kwa chabwino ifeso tadzuka bwino ndithu, komanso ndikulandireni mpulogalamu ineyi ya bwalo liyime. Ndithokoze kuti titakufikirani, munatilola ndithu kuti tikhoza kuchezera limodzi mpulogalamu ineyi. Nkhani zambiri zimene takhala tikukambirana pano, mwina nkhani yayikulu imene timakamba pa bwalo liyime timanena kuti pali nkhani zina zokhuza malamulo, zokhuza udindo, mchingerezi timati responsibility, komanso mwina chilungamo, justice, timakhala tikuzimva mwina kumangoziyang'ana, koma sitimaziwa kuti zimayenda bwanji. Chifukwa chake tinakuyitanani kuti ticheze limodzi mpulogalamu ineyi nkhani yokhuza money laundering. Muchichewa chake ena amati ndalama zodetsedwa, ndalama zimene mwina umakhala ukuzipeza koma mwina zimakhala kuti wazipeza munjira zosiyanasiyana zoti nzachinyengo. Mwina tiyambire pamenepo. Bwana Jai Banda, ndiyambe ndikunena kuti ntchito ikuyenda bwanji inu ngati lawyer amene mwakhala nthawi yayitali mukugwira ntchito imeneyi yo ndiye funso limene lirakhala likufusidwa kwa basi, chifukwa masiku ano ndimangomva chilichonse money laundering, pajamati mchichewa timati kudetsedwa, ndalama zodetsedwa, ndalama zodetsedwa. But kuti tinene kuti money laundering ndi chani, ndalama zodetsedwa ndi chani, chimene ndinganene. Anyway, oyambirira ndimakonda kupereka example imeneyi. Zinthu zina zimene zimachitika ku America kare ndi example imene ndimafuna kupereka. Kunali aja amanena kuti mamafia, mamafia anthu oti amapanga zimene timatiza organized crime. Ndiye amati akapeza ndalama kwina, akapeza ndalama like apanga robbery, akapanya mnyumba za anthu ena ake, ndiye panopo alimindira mazambiri akufuna kuti azigwiritse ntchito, koma samafuna kuti apolisi adziwe kuti ndalama zachoka kuti. Ndiye zimene chitsanzo chimene kupereka zimene anapanga nthawi imeneyo ndizoti anagula malondri kaya pachichewa timatichani kumene umapitisa zovara kuti zizichapidwa. Anayamba business imene yoyo. Now business ija
ndiyo nena kuti antu amabwera adzilipira ndarama business kuti zovhara zavo zichapidwe, you know. So ajawo mafia aja every morning they amapita kubanki kukachita banki ndarama zavo zimene zachoka kulondrizo, you know. And so zimene amachita ndizoti ndarama zimene amakhala kuti apeza kara imene timati predicate offense. Tikamati predicate offense ndizinthu ngati fraud, you know, or robbery, you know, or china chimene umapanga kuti upeze ndarama illegally, predicate offense. Ndiye ndarama ukazipeza nawo ukufuna kuti anthu asadziwe kuti ndarama zachoka mwakuba or corruption, then ndi pamene umazichita londa umayesa kuti uzichape zisaoneke ngati zachoka kumene koko kwa kuba, you know. Anthu amasokoneza usually umangomva kuti munthu aba umangomva money laundering, you know. Munthu jamakhala kuti apanga offense yeneni ngati yakuba or ya robbery, you know, or yogulitsa chamba, but then anthu achinga masokoneza kungonena kuti ndi laundering. Laundering imanena zoti ukuyesa kupanga zoti anthu asadziwe kuti ndarama imene wapeza iyi yachoka mu any illegal criminal activity. That is money laundering. Kunoko kumalawi chiri ndi imene amati Financial Crimes Act. Financial Crimes Act ija inaikapo section, I mean section 42, you know, nena kuti ngati even ngati pali munthu woti iweyo munthu wamba ukuganiza kuti koma ndarama izizi kapena zendapasidwa izizi zinachoka from an illegal venture, then iweyo ukuchita kudziwa kuti koma ndarama izizi zita kukhala kuti zinachoka mubedo and so on, and then uthandizire kuti ndarama zija zisaoneke ngati zachoka kukobedwa ndi murandu umene wowo. Ngaziso mukudziwa kuti ndarama izizi zachoka ngati kurobbery or kugulitsa ma illegal drugs, and then iweyo ubise kuti sizinachoke kongo umene bo ndi murandu. Gwirisaso ndarama zija kuti ugule katundu umene woso ndi murandu, ukati kuti wina wake apeza ndarama mu illegal activity ndiyo, then iwe ukambirane ndi munthu uja kuti mubise ndarama zija umene woso ndichani ndi murandu, ndi murandu. Ndiye ndimene zimakhali ndiye chika chimene ningafotokoze kuti zimayenda banji, you know. Akamati money laundering ija ili ndi mastage atatu. Choyamba ndichoti wapeza ndarama, let's say ku robbery or ku corruption, choyambirira chimene anthu amapanga ndichoti akufuna kuti ndarama ija irove mu financial system, you know, akhale ngati ayitsuka. Yes. Then choyambirira mumapezo kuti ndarama ija imayikidwa ngati mu banki, or kugura zinthu, or kupanga ngati akupangira chani business. Mumvesesa.
ndicho toyamba imene amati muchizungu placement. Then pali imazabwera pa stage yachiwiri imene amati layering. Imene iyi ndiyoti let's suppose ningokupatsa example mutata kukhala ndi ma account ambiri, ina ku Standard Bank, ina ku National Bank, you know, ata kumatenga ndalama zija kuzika ku National Bank, then kuzichosaso kuzika ku Standard Bank, ziri zochepa, you know, chichita kuti zizungurire zichitenga ti pari business nditu, you know, ndio imene amati layering zimene zimachitika. Then chomalizira now pamabwera stage imene amati integration, imene amati ndarama zija nawo dzakhala ngati zachapika, ukuzibweretsa nawo mu system kuti uzigwiritse ntchito, so that anthu azingoona ngati ndizabwino zimakhalira. Yeah, ningokupatsa example, utakukhala ndi restaurant, yes, si mumagulitsa zakudya daily, then iwe utenga ndalama zija zachoka from an illegal source ndi uphatikiza ndi zimene ukupeza ku restaurant, mamvesesa, then upita ku banki ukayika. So azinena kuti ndalama zija zikuchoka kuti si azingoti zikuchoka kuzakudya ku restaurant imene umakuti kuzakudya kapena anthu achita kungogula ma property, you know, kugula ma property ambirimbiri ndi amavalo ochepa, and then kuzagulisa ma property ajawo, then antazingoti ndalama zikuchoka kutiko, zikuchoka kuzinthu kugulisa zija. Yeah, kugulisa zinthu, kumene kwavagulisa zinthu, you know. So I think kamati money laundering zimene ndikutanthauza. Chabwino. Tinene kuti mwakambapo kunena kuti imayenda mu ndondomeko zosiyana-siyana. Mwina nkhani yayikulu imene ndagwirapo ndiyonena kuti ndalama imeneyi tinanena kuyambirira kuti ndiyodetsedwa, imakhala kuti mwina wayipeza mu njira yosayenerera, kaya ndi mu njira yakatangale, mu njira kaya yokuba, mu njira yogulisa zinthu zosayenerera zoti mwina mdziko muno zimalesedwa, iwe nkumagulisa ndi ndalama ija umati kuitenga ndikuyamba kuyigwirisa ntchito ofuna kuti ikhale ngati ukuyitsuka, ikhale ikuoneka ngati kuti umayipeza mwabwinobwino, ndiye umatha kutsegula kaya mashopu, utsegule kaya chani, nkumakayika ku banki kumeneko, kutsegula kaya maakaunti ambiri, nkumayendayenda kumene muja mmene afotokozera ndithu aloya athu Jai Banda, kufotokoza momveka bwino. Mwina ndipite patsogolo pang'ono, bwana Jai Banda, ndimafuna ndinene kuti ndi chifukwa chani money laundering lili vuto. Chifukwa wina akhoza kumanena kuti koma nanga si ndalamayi, anthu timapeza njira zosiyana-siyana, wina akudyapo, koma ndi chifukwa chani money laundering or kapena ndalama zodetsedwazi lili vuto? You see, money laundering ndi vuto chifukwa ngati ngati if we don't contain it, then it means anthu atha kuchita benefit, you know, like for an example, muzakuba, you know, what it means then anthu, you know, mdziko titaganiza kuti you know, instead of kuti tizigwira ntchito, it's better kuti tizitani, tizikuba, tizipanga robbery, or tizigulisa drug, you know, because crime now is a more attractive proposition. Ndingonena chocho, you know, and then so china chake chimene ndinganene ndichoti zimachita so kuti pakare unfair competition, you know,
because kumapezeka kuti ena woti ningopasa chitsanzo like timayenera kulipira duty ku Malawi Revenue Authority, you know. Let's suppose kuti tikumkwanisa kuchita magoods kuti abwere tiri ndi mabusiness kaya oguritsa mowa oguritsa zovhara, and because ukoko sitikupereka duty, what happens is then we can afford to sell our goods and services at a loss, because goal yathu imakhala yoti sitikufuna kupanga property, kupanga profit high, but kuti tichape ndalama zathu zija zikhale ngati zabwino zabwino, you know. Then izizi zimachita affect ena oti amasatira malamulo, you know, akuguritsa zinthu zavo at the right price, but anzawo akugurisa more cheaper. Umvetsetsa? Imakhala unfair competition, you know. Imakhala unfair competition, and you know chinaso chimene ndinganene manilona imachita timati distort the market, you know. Imachita distort the market because price ata kukara kukwera like for real estate or luxury goods, you know. Which means kuti anthu ena oti ndirama zimavuta kuti apeze my basic needs, you know. Yeah. And so anthu chita za laundering ndeno akachita move, let's say ndarama zambiri in and out zimatha kuchita destabilize even my bank, you know. And tikaona chimene chimachitika so ndichoti that, let's say for example my banks, if they are used for laundering, and to lose confidence in the banking system yet, and my foreign investors so amata kuchita pull out, you know. Is this as much as my bank, you know, agreed ndarama zambiri kuti timati on compliance monitoring and reporting, kuti aziona kuti akuchita comply ndi zimene Financial Crimes Act imanena ndi amayenera kuchita monitor ndarama zose zoti zikurova baki umo, and so ayenera kuchita report kutsitiri ndi bungwe lichakani amati bungwe Financial Intelligence Authority kumene amayenera kuchita kupanga kumene amayenera kuti achite report, you know. And ngati mani ndarama iri dirty money china, so it means kuti ndarama ijaisi ima misidwa, so it means boma ilimachita so collect less tax, which means kuti there will be less money kuti timange zipatara, timange maskuru, timange miseu china, so it weakens government, you know. Corruption imachita spread, you know, kuti like for example tiripire ma public officials kuti they should just look the other way, you know, and that erodes trust in the government china, so you know international reputation yathu imakhala affected, zimavuta, you know, kuti titumize ndarama kunja or kuti ndarama zibwere, and there is less foreign investment. So chimene ndikanene ndichoti bottom line it actually acts as a tax on everyone. Is my price azintu zimakwera public services imakhala yabwino, you know, it lowers, you know, the public services that people, instead of doing their work, they think they have to be paid first before doing their work.
so this makes crime more profitable, and then economy yathu imatani imalowa pansi. Yeah, imalowa pansi, you know. Yeah. Chabwino mkatikati mwa program ineyi ya bwalo lime pano pa wairesi ya Times mene nthawi kuti 28 minutes past 7 tukambirana nkhani ya money laundering kapenati kuti ndalama zodetsedwa. Mkatikati mwa program ineyi ya bwalo lime ananena koyambirira kuja ajaibanda ndikhulupirira kuti mutsatira bwinobwino konse kumene mutitsatira kunsanje mpaka kuchitipa komanso pa tsamba la mchezo la Times 360. Posachedwa apanditse gule malaini kwa ino amene mwina muli mafunso wopita kwa ajaibanda. Ananena koyambirira kuja kuti chichewa chawo nchovutirako pang'ono koma ndiyesa mukumvetsetsa bwinobwino mukufotokoza kwawo kuti money laundering tima kamba zotani nchifukwa chake ndinanenako kuti iya ndalama zodetsedwa ndipo zimachoka munjira zosiyanasiyana. Kodi nchifukwa chani dziko limapita pansi, zina mwa zimene dziko limapitira pansi ndi nkhani ngati zimenezi za money laundering. Ndimafuna kuti mwina tisanatsegulire anthu kuti ayambe kuchita ndemanga komanso kuimba pa 10 banda mwina kumapeto kwake ndimafuna ninene kuti kodi milandu imeneyi kuno ku Malawi imayenda motani kapena chiwerengero chake chakhala chikukhala motani kumabwaloku chifukwa inu mwina mwakhala mukutsatira bwinobwino nkhani zimenezi. Yeah, choyamba chimene ndinganene the maximum penalty imene ilipo mu Financial Crimes Act section 42 3B. I mean 3A and 3B. The maximum sentence imene mabwalo amatha kuyika ndiyoti munthu atha kukhala ndithu life imprisonment. You know, that's the maximum. And ikakhala kuti the company maximum fine imata kukhala 500 million kwacha. And the revocation ya business license. You know. Ndikukumbukira kuti mukukumbukira kuti kunali macases cascade anthu ena ake anapangidwa convict ndithu, you know, ma sentences anaichidwa ena anakazikidwa mndende 8 years, ena anakazikidwa mu mndende 3 years, you know, but court discretion roika sentence imene muntu angapange save. Chinaso ndichokuti makoti amatha kuchita order kuti property ngati unali ndi property, you know, imene akuganiza kuti umapeza ndalama mosayenera amatha kutengaso property ija. Ndiso anthu oti achita benefit from laundering yo akoti amatha kuapanga penalize. Ukachitaso aid and abet kuthandiza anthu, you know, kuti apange by illegal transactions, you know, umathaso kuti akupange prosecuted, you can even get maximum maximum penalties. Chinaso chimene ndimafuna kuti ndiudzeni ndichoti mabanki ukapita ukachita deposit ndalama ku banki kuti let's suppose iwe ndikupereka example iweyo sembanda, you know, wogwira ku Times wapita ukachita deposit 100 million, you know, iweyo sembanda. Abanki akayang'ana account yako kuti koma sembanda ndalama zimene amachita deposit usually ni 10,000 20,000 enaona wachita deposit 100 million, mabanki amayenera kuti auze aku Financial Intelligence Authority amene ili base kulilongo kuti wina wakayika ndalama zimene zizi, you know, mu account yake. Ndino aja Financial Intelligence Authority
amachita analyze kuti koma kapena munthu yanga khali kuti aipeza kuti ndalama akakhala masuspicion kuti kapena ndiyakuba financial intelligence authority acha amazauza like a fiscal police or MRA kuti atani alondoloze afufuze bwino kuti apolice aja afufuze bwino. So ndingoti mapenalty chirango chake depends on the severity or role, you know, imene munthu apanga makhotiso amayang'anaso zinthu zoti kodi ndalama ija yabwezeredwa is it a first time or offense ndi zina. So ndizimene ninganene pa zirango zimene mabwana athu ata kupereka. Chabwino tikutero mkatikati mwa programu ineyi ya bwalo lime tsiku lalero pa 16 July 2026 pachinayi, ndipo nditero kuti ndili ndi aloya athu mkhalakali ndithu munkhani imeneyi yokamba za money laundering Ajay Banda, ndipo atifotokoza bwinobwino kuti money laundering ndi chani komanso mchitidwe umenewu ukuyenda motani, kodi zilango zake zimakhala motani, zimabwerezeresa bwanji dziko pansi nkhani zake ngati zimenezo. Ndipo pofika apa ndimafuna ndipereke mwayi kwa inu nonse amene mwina muli mmafunso mukadakonda kuti mumvesese kapena mwina muli ndi china chake chokhudza ndithu money laundering kuti zimayenda bwanji, komanso mwina munali ndi mafunso ena ake onena kuti nkutsatira pa mutu umenewu, ndiye mukhoza kundiyimbira foni kudzera pa 092847590 092847590 kapena kutumiza text message kudzera ku short code 1895. Komanso ina amene mutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 titero kuti muli ndi mwayiso oti mukhoza kufunsa mafunso. Tithokoze kuti ena mutitsatira pamenepo Asamu Pochettino Mpinda Malata senior kuti following Victor Moses live from Lilongwe tithokoze, Thompson Shunga kuti live from South Africa tithokoze kwa basi, Mamuna Nkapolo watching from Njewu kuti machereza tithokoze kwa basi, I love Momaseko also mmenemo, komanso achifundo macheso komanso Mike Kasalika aliso pamenepo tithokoze kwa basi, komanso ndiyang'ane ku 1895 kumene konso tithokoze kuti muliko mutumiza ndemanga zanu. Timanena kuti mukhoza kutitumizira ndithu text message kuzera ku short code 1895 komanso kuimba tenifolo kuzera pa 0manawiri847590 ena mwina muda chitako zinthu zimenezi mwina simu mazizi wa bwinobwino lero lino ndiyesa kuti mwamva bwinobwino kuti zimayenda motero. Hello. Yes. Muli bwanji bwana? Ndili bwino kaena sa. Ndili bwino. Zikomo kwa basi ndakulandira ni program ya bwalo lime, dzina ndi kumene muyimbira? Inetu ndia prophet kuno kucholo. Aha. Ya muli ndi funso kapena ndemanga? Ineyo yanga ndi funso maso ndi ndemanga. Aha. Kusondana kuti chisanzo ndiyerekeze kunena kuti munthu wina akaine wandipeza. Aha. Kuti ise ineni ni drama mwana tiningwerekeza kaya ndi madola. Ehe. Wandipeza nawa ndikufuna madola $400 for kind $400 iwu ndipase ndrama kwana $600,000. Ine ndikumpasa. Aha. Ya ndiye kupeza kunena kuti pamene papo nimene kuti ndi mlandu so. Aha. Kusolo yamba limenewo. Lachiwiri mwanga tiningwerekeza kunena kuti inaenda pesa ndrama mwina ndikugwira ntchito kwina kwake ku estate kaya ndikuboma nda pesa ndrama ndagwira ntchito komanso mina mission yanga amene ndayendesera nda pesa ndrama mwina yokwanira 5 million moti sinaiteza 5 million ndiye ndakaipanga ku deposit ku bank kuja. Aha. Ndiye
nde akupanga jadziwa kunena kuti munthu uyu amapanga kandi 50,000 5 million waipeza bwanji yayambe kutifukuza ndiyenderekeze kuti atandipeza nawo ine kunena kuti ndrama iyi ndayendesa mission iyi kuiteza kuti ndiyolapika ndikupeza kunena kuti andigwira koma ndafotokozera chilungamo pamene popo angandilandeso ndrama zija zokhala zanga komanso ndi kumalawi kuno tikambe chilungamo choona kuti anthu akapezeka ni mlandu ngati uwuso timaona mabwalomo amapezeka kuti akuphiphirisa ineyo sindichola khotina yake nazamvera mlandu umene uwo okhuza ndrama kupeza ndrama zolapika so anaini ndrama zambiri kupeza kunena kuti mlandu unaphiphiritsidwa chifukwa chokuti ini ndrama ndiye tikufuna kunena kuti makhoti mwathu umu majajiwa azikhala ndi chilungamo asaone ndalama koma aone chilungamo kuti dziko liyende bwino komanso majaji ndi amenenso amasogezera zinthu zo corruption dziko la Malawi so zakhala kunena kuti mangati chilungamo chimene akuchikamba aloyawo majaji wakhale nacho kunena kuti ichi tikufuna tiyende chilungamo andi dziko lino ndibwezitaenda bwinobwino ndithu Sam iya indithokoze chifukwa cha mafunso ano awiri ati yankha amenewo Jai Banda tinawo pompano komanso kumapetoko tithokoze chifukwa cha zikomo kwa basi tikutero mkatikati mwa bwalo lime pano pa YTC Times 21 minutes to 8 ndi Sam Banda Junior ndiso ndi mlendo wanga tsiku la lero aloya Jai Banda amene ndili nawo pano ndipo anatifotokozera bwinobwino za money laundering ndipo tithokoze funso loyamba titengepo angapo Jai Banda asana yankhe mafunso enawa tionenso ena apa. Hello bana wanga. Muli bwanji bwana? Inetu ndipo bana wanga. Ndili bwino. Ine zina anga ndi JM Saidi. Asaidi takulandira. Kuno kuchilinde tu. Chabwino. Nkani yotu ndayimvesesa kwa basi. Ndipo ndithokoze kuti mkulu chichewa chikungomvuta pang'ono. Koma ndithu ine ndatolapo ndithu. Chabwino. Ine kwanga ndikoti tiunikirane pakati pa inu ndine. Kuphatikisa ndi amene ndithu abwana azitiyanga mafunso. Mwezo ndithu tiunikirane inu mumve awo amve ine ndithu ndiyena amene akutimvera. Chabwino. Dziko lathu lino ndilabwinobwino. Ndipo silosaukayi koma tikusaukisisa. Toka. Oyera tikusauka ndikuti kuona. Kasaukidwa kaje ndikuoteze. Tikupemba ndithu akunja nkumatithandiza. Imamba kwa kuti atithandiza makuti koma kagulisidwe kali chito chakithandizoko nkosalondola. Ndibwere mngani sopano. Dziko lathu ndilo pa 5 years timasinda maudindo monga ma president. Mwina ndikulu wose ndikati zimene timasoka hapo kuti ilowe ina. Choda cha investment choti muone inu ndine chipani chili ngati business. Sicho tukula ziko kuti andifundisa ngalala. Pamene potu panzeke bwino. Chipani tachitandisa ngati business. Timakangatia pamene ndikupanga makampeni kulowa kumakanaka kuti nithandize anthu anga. Koma ukangogwa kobiti kumeneko alemera ndi akumuko. Pamene potu panzeke bwino. Magari mutu amene agube pakanthawi kamene pomata 2-3 months. Wotese wafumbisanga yende. Ndi mafortuna. Uonera kuti kuyangana mamiliyoni amagari mutu amenewo. Kumati kuti ndaba imene akanaka kuti aiponya kumusikira na lemera tonse. Pamene potu panzeke. Ndi muja amanena majaudi antiyeti zifufuya kuti chuma mwajipeza bwanji. Ngani imene jakusimveka mpaka lero kweni. Ndipo vuta kuti mungu achiuye chuma amene wapezera. Abwana amene ali pano atafufuza kai kuyaza mero kuti kulemera kuti kumana nyira chigulu ili. Nkachilungamo kapena kupana chilungamo. Kuti asalemere. Kuma kungokona kwa 3 months aliyese wasinda kakale kuti atipase maoni nje. Makanika kuti tafikire kuti tiyayangu kuti muli banji. Imene akuonekera.
zimene zizinzike kuno muzo mumve nawo pamene chabwino ofufuza ateresa kumene kuti kulemera amalemerano kuti kumene kuli chithumba china chongolemera okhaokhawo kale zikumveka bwino iya izikumveka bwino ndithu awo plani mpezere kuti kungoti chawina chipani chimene choma chigulu chimene chimene chimalemerera sikuti chisalemere koma pasimu manzi aliyense wasimu wonse sokuyerera kapensa ndo amalo ali akuti koma wonse ndi azunguyera musaseke nawo ine tundilekeze kale pamene iya indithokoze kwa basi bwana Saidi chifukwa cha namba imene maisa akasakale nayo ni guu ine ndilekeze kapene ndingeso anzanga kuti ati bwanji ndathokoza kwa basi ndipani ndikumvesera zikomo iyayi katikati mwa program imene ya bwalo lime nditengeso mwina amodzi kenako ndalole Jai Banda kuti atiyange ndikhulupirira kuti bwana Jai Banda mumamva bwinobwino woyambiriraja mafunso awiri kwina akwanayika ndemanga komanso bwanawa ngakhale ili ndemanga koma kumapetoko ndikuona ngati kuti kunali kafunso konena kuti yayi anthu amenewa mumaziona bwanji ngani zimenezi chipani mwina kupezeka kuti yayi kachangolowa mboma olo kapena chipani chikugula magalimoto odula kuti zimakhala zikuyenda bwanji pamenepo ngati amabwalo amilandu kodi zinthu ngati zimenezi mumaziyendesa motani ndiyesa ndi mmene zamvekera tionenso awa hello muli bwanji hello bwana wanga muli bwanji bwana ndino muli bwanji ndili bwino mukulagula ndi amalisire kuno kwa Ngokwe chabwino ndakulandirani kuchoka kwa Ngokwe bwana ndikoma kwambiri ndiye sankhani mwaitsatira bwinobwino muli ndemanga kapena funso ine ndi funso kwambiri monga ngati mmene ayankhira zangawo amene angochoka kumene vakamba nkhani za ndalewo amapezeka kuti munthu woti iye wavutikira ndalama kupeza kwake ndiye iye akapeza ndalama ngati imene yoyo amakhala ngati kuti akamuwumiriza kumulanda pamene andalewo akapeza ndalama yosalongosoka sakuyimbidwa mulandu ndiye ife timakhaoda bwanena kuti kodi iwowa amalamulo asamaona zochitika zawozi ndiye mawu amenewo amene akamba mkulu amene iyi inenso ndawamvesesa ndipo ndimawowona ndi mawu opweteka kwambiri ona kuti anthu opeza okhaokhawo azingopeza okhaokhawo toone wina wacho waisirapo kuti apezepo makobiriwo ndiye akumuthamangira mkoma akamugwiragwira ndiye mtatipasira kunitwa bwanawo aloya pale payankhe funsolo moti ife tanfeti tipamvesepo chabwino inetu mawanga ndiomwe asogoleri ndathokoza kwa basa asogoleri zikomo kwambiri zikomo pa tsamba la mchezo Dennis Chitenga akuti kusonyeza kuti Cashgate ili mugulu limodzi la money laundering kuti ndalama zangani zija zigamulo zake pali amene anapatsidwa ko life imprisonment olo palibe adaba zochuluka mpaka kulandira chigamulo chimenecho ine Dennis Chitenga kulilongwe kodino chimpeni akuti kodi mabiliyoni anagwidwa ku north aja zili patipo ndiye sa nkhani imene angofunsa amenewa awa kuti Oble Bauleni akuti madollars amangoopsa akapezeka ndife osauka koma anzathu olemera ali ndi ufulu wambiri m'Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa tsiku ndi tsiku mwina Jai Banda ndikuloleni kuti mutiyankhireko mafunso oyambirira aja komanso kwinako kunaperekedwa ndemanga mwina nkuyankhulapo pamenepo ndikusiyireni bwaloli chimene ngati funso loyamba lija ananena kuti kapena munthu ndili ndi $400 ndakatsinthana ndi munthu imene yoyo ndi money laundering chimene ndinene ndichoti sikuti imene yeyo ndi money laundering imene ndanenera ngati $400 ija unayipeza from an illegal source
ndiyelo ukupanga zoti usinthe kuti isadziwike kuti inabwera from an illegal source. That's when money laundering comes in. But ababa za mulandu umene umakhalapo ndiwa contravening the Foreign Exchange Act, because kusintha ngati ndalama timayenera kuti tizisintha ku banki kuti boma lizipezaso matax. So offense yako imakhala yosasintha ndalama ku banki, not kuti imakhala ya money laundering kwacha. Ya money laundering. Si money laundering. In fact ziyananena poyambirira kuti masiku ani chilichonse anthu amangoti money laundering aisi choncho. And then kuna zafusidwa funso lachiwiri kuti munthu iweyo wapanga business yako, you know, working hard kulimbikira, kaya wagulisa chimanga wapeza 5 million kwacha mu account mako 1,000 umayika just to 10,000 kwacha ni 5,000, then kuja wakaika wapita ku bank wakaika 5 million kwacha, you know, 5 million kwacha, then panali funso loti sakulanda ndalama zo chiminganyeni sanga kulandeni ndalama zo, you know. Vuto limangokhalapo ngati ndalama iyo sikuti ikuchoka ku illegal source, but illegal source ikuchoka ku zinthu zosatira malamulo, you know. That's the only time the money can be confiscated, you know. Sikuti iweyo kapena makolo ako anali kukumutuko anali ndi ng'ombe mwachita decide kugulisa ng'ombe zija mwapeza 30 million kwacha, then mwakachita deposit, sikuti mulandidwa ndalama zanu zijazo, because you have an explanation. Uli ndi choyankha kuti this money inachoka kwakuti, you know. So si ndalama yose yonena kuti chimene muyenera kuti mugwire ndichonena kuti laundering imabwera when money ndalama ikuchoka from an illegal source. Ndalama zose zoti zikuchoka from kuvomerezedwa, like kugwira ntchito, you know, sikuti zimakhala laundering. Ineyo panopo, let's suppose kuti ndachita decide ngati ndiwe ndi ndalama zoti ndagwira ku office kwanga client andayimirira client andilipira ndalama, you know, and I decide kuti I want to donate part of the money. Ndalama yoti yachoka from a legal source. Ndalama ijanda pasa kaya ndapanga donate like to an orphanage jakachita deposit, you know. So kumachitidwa trace, where did the money come from? So sija ikadziwika kuti it's a legal source, then si umakhala mulandu. Yes. Then kumakamtidwaso kuti ogamura ndalama, they are corrupt and so on and so on, you know. Ngati mukunena kuti amene amagamura wo ari corrupt, takanyenderani tu polisi kuti amangirwe. Sitingangonena blanket kuti wakuti uyu judge uyu ari corrupt paide umboni ya umboni wake. Evidence yake ikakhalapo takapanga ni report kuti zifufuzidwe zimene zozo, instead of just saying kuti majaji wose amatani are corrupt. Then the other thing, Fusolina Rachinai, I think Mr. Saidi, amapanga comment, but zimene amapanga comment, what I can just state, amakamba comment, I think
za imene timati muchizungu unexplained wealth. Aha. You know, kuti within a short time kuti munthu walemera ali ndi zinthu zambirimbiri. ali ndi zinthu zambirimbiri imeneyoyo kwa ineyo I don't think kuti ndi money laundering, ndikuba kweni straight, not kuti money laundering. Anthu aja ayenera kuonetsa kuti ife pama ayenera kuonetsa kuti ndalama ija aitenga kuti within a short period munthu woti analibe kalikonse kupezeka agula magalimoto 20 or 30 or 40, you know. Of course zimabweretsa, you know, mafunso kuti how within such a short period is he got this money. Muyang'ana salary yake amalandira ndalama zingati, where could you have got this money? But ngati ali ndi explanation kumene apeza ndalama, explanation yoti yobveka, so si kungakhala kuba because amakhala kuti ali nayo explanation atha kuchita justify. But ngati palibe explanation tena pake, then mu corrupt practices act irimo offense imene amati unexplained ways. Yoti umayenera kuti uonetse kuti ufotokoze bwinobwino kuti ndalama zikuchokera pati. Zikuchokera pati. Za Mr. Madiselo so anakamba za andale kuti sakuimbidwa milandu and so on, you know. But of course, I mean, mukudziwa zimene zimachitika kuti tikakhala kuti we are in power, you know. Zita kucheka kuti anthu timayimba na milandu tita kuitetsa, imatha kuthetsa because we are now in power, or tita kuzita kuti milandu isatani isa pitirireso. Then kuna zapangidwaso kukambidwaso za Cashgate kuti is it laundering. Inde ngati Cashgate kujako ngati munthu anarilinda ngati amayesa kuzi chita disguise, imene yoyo imakhala so kuti ndi laundering because zinali ndalama zakuba, but then kapena mamayesa kuti zisaoneke ngati ngakuba. Panafusidwa so funso rokuti has anyone been convicted kuti anapatsidwa life imprisonment. I mean, since this act came into force, paribe muntu amene anapatsidwa life imprisonment. I think my sentences ake so far, yes, I don't know whether it's 8 years maximum inapatsidwa wina wake, I'm not sure, but that Cashgate energy, I know kuti they were given 3 years, you know. So it depends on the severity of the offense, the circumstances of the offender, you know. Like life imprisonment, of course, would be given to the worst offender. And I don't know whether zinachitikapo kwina kwake, but it's very rare. Sentences there, that's the maximum, but majaji amakara discretion. Chinaso chimene ndinganene panafusidwa funso kuti kodi madola aja anagwiridwa kunyotsa kuti I don't know. All I can say is as of now I think ainera kuti akusungidwa ku police mulandu just I don't know that one can be done because amainera to kuti abweretsedwe kukotuko as exhibits, you know, kuti anthu aja anagwiridwa nindalama zimene zizi. So apapa anthuwo ayenera sote achite explain kuti madollars awa, what did they get them from the authorized dealers like my bank? How did they get that money? So pamakhala mirandu inga ndichu, you know, even isana fike
ku money laundering. Aha, nthawi yatithera ndikadakonda pakubwera ma 10 apa komanso ndikuona ndemanga zambiri koma nthawi ndi imene yachita njiru. Anzathu okonza nkhani alowe mu studio muno kuti atilankhule. Brian Muliri anafusafusa apa ndikuona koma nthawi yandithera. Komanso Amos Mzungu ndi ena ambiri pa Times 360 Collins Senda pali mafunso ambiri pamene pa Hashimu Kaisi akuyika ndemanga, Godino Chimpeni onsewa akuyika ndemanga, koma atithokoze chifukwa cha ndemanga zanu komanso ma 10 amene akubwera. Mwina kumapeto kwake kungoumbira mkota bwana Jai Banda pa nkhani imene takambirana, tiziwe chani chimene mukadakonda kumalizira nacho mpulogalamu ineyi ya Bwalo Lime? Chimene ndingangonena kuti ifeyo tingokhala cheru kuti tiyese kuyimika mirandu anthu asamapange zimenezi zoti tibere boma tibere anzathu, to make sure kuti ma financial system to akuyenda bwino, kuchapa ndalama uko kumachita facilitate corruption, kumachita kuti economy yathu isaende bwino, kumachita kuti kupasa mphamvu kwa anthu andare ndi ma criminal organizations, and then izizi zitha kuchita undermine national economy yathu ndi democratic system yathu. Chabwino ndithokoze kwa basi bwana Jai Banda pamba kokhala nafe mprogramu ineyi. Ndikhulupirira kuti anthu atolamo ziwiri zitatu zokhuza money laundering imayenda motani, kodi mulandu wache umakhala waukulu bwanji komanso zimayenda motani kumbali imeneyo. Ndithokoze kuti tinali limodzi mprogramu ineyi. Zikomo kwa basi. Pamenepo ndiye pamapeto pa programu yathu ya Bwalo Lime tsiku la lero imene timakambirana za money laundering, ndalama yodetsedwa, kuti ndalama zodetsedwa kodi zimayenda motani komanso mulandu wake ngotani, komanso kuti mabwalo a milandu akuchita nayo bwanji nkhani imeneyi. Ndithokoze mzanga Chisomo Khasu amene anaongolera zonse kuti mutimvere kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa komanso kunja kwa dziko lino, komanso ina amene mumatisatira pa tsamba la mchezo la Times 360. Tibwerenso pano lachinayi sabata yamawa chauta akalola. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Mwakoma nonse, ndapita, bye bye.